своё мнение на этот вопрос. Давайте послушаем мнение, которое нам в телефонном звонке высказал Идрис Доскиев, известный, уважаемый человек, я уверен, вы его знаете. Давайте послушаем, что он нам рассказал по телефону. Пожалуйста, внимание на экран. Вай къаман лам ма дий хьона, шога бала тӀабена в течение 48 лет. Даьла возаллар, Даьла воккхалор. ВӀаши бӀаргабайча, ма хила яхаш, ма хьалда хьога, ма хьалда хьога яхаш, вай лела болаш бола деций хьона, бала ма ца кхаьб оаха. Цу тайпа нахага аз фу аргдар аьлча, хӀара мара кӀезига деций хьона, дунен дӀадайза а дайза, паргӀато а яьнна, вай паччахьалкхе а хинна. Это не, кхы гонахьа яьлча республикал дий хьона, уьш ядош, миссия дий хьона, цхьадолча меттиге кӀезига вай хӀама тӀех долаш, паччахьалкхе лоархӀам болаш дий хьона, кӀезига нах санна, паччахьалкхе а йолаш дӀадоладеннад вай, Даьла возаллар, Даьла воккхалор деций хьона. ДикагӀа нах, дикагӀа нах ба, хьаькъале ма ба, дийша ма ба, это не, дегӀа долаш ма ба, эхь-эздел, гӀулакх долаш ма ба. Шоаш боаца бейцаш, нах боаца бейцаш, иштта кӀезига деций хьона, паргӀата, е дуне дӀа а дезар цар дий хьона, из а даккха цар дий хьона. ХӀана аьлча, дай-ноаной цар ма бий, цар боабий цар ма бий дий хьона, царна а бала бе, шоашта а бала бе, из дӀа-хьа детташ дола герз ловзар а ма шиъ из, саг вувш ма дий из.